E musical aki lo bay wordo presenta dia 1 y di 3 di september. E musical aki awor a posponi, pues nos tin algun luna caba ta traha riba dje y esaki ta bo bisa un parti unda cu nos a dicidi cu nos ta bay sigui traha loke ta pa e calidad. So ya cu nos mester mantene un calidad halto loke ta musical, pero tambe e muchanan mes, e hobennan tambe kier bo mester duna mas di loke nan por, no? Bo mester pa ta e miho presentacion. E musical aki ta conta cu diferente gruponan di baile, tin Club di Movimiento, tin Kids and Youth in Action, Popcorn Dancers, tin Jason, Shaindra Ashby y tambe tin un grupo cu e biaha aki ta grupo di San Nicolas cu lo bay haci nan lansamento e dia ey. Tambe bo mester tin diferente, bo mester loke ta e parti e scenografia magico, dus ta bay tin bo mester diferente sorpresa y e ta mas tanto di mucho me cu kier realisa su soño y e ta bay topa cu hada madrinonan cu ta bay yudele den tur loke ta su, bo bisa, aventura. Awor a posponi eigenlijk pasobra e hobennan mes a dicidi cu nan, bo bisa, nan no ta cla, bo bisa, pa duna e mihor prestacion y nan a bisa: "Bo sa, pa nos bay presenta algo, bo bisa, pura of kico cu ta, mihor nos tuma nos tempo y ora nos por duna e mihor version di nos mes." Y claro, nan tambe ta biniendo for di un musical di aña pasa, Planta Awe Cosecha Mañan, cu a haya su exito. Pues awor, bo bisa, pa nan e ta bon pa keda tene nivel y, claro, subi e nivel. P'esey nos a dicidi esey. Adapta e show tambe. Si, nos a adapta, nos a pone algun, ban bisa, cos nobo. So, ya cu nos tin un tiki mas tempo, of nos tin, ban bisa, algun cos cu publico lo bay haya, ban bisa, extra, manera ta bisa, pero e ta bay ta algo magico, algo mas sorprendente. Ta pa tur edad, ta pa famianan, pastor, ta pa mayornan cu ta pensa, ban bisa, kico nan yiu ta bay bira of kico nos por yuda nos yiu pa realisa su soño y tambe pa hobennan cu awor ta indeciso, cu no sa kico pa haci. Awor tin oportunidad cu nan por bisa, bisa, nos por lucha, nos no mester rindi, nos por haya y logra loke nos kier den nos bida. E fechanan ta 1 y 3 di september, dus 1 y 3 di september, y tambe ta aki den Cas Cultura.